Halo, assalamualaikum, selamat siang semua guys. Apa kabar guys? Hari ini guys hujan besar guys. Jadi kita lagi santai-santai saja di rumah guys, karena tiba-tiba tadi hujan panas guys, tapi tiba-tiba hujannya kok kuat banget ya, kayak gini ya. Tapi sebelum nonton video aku ya guys, bantu subscribe ya guys, like dan komen dan share sebanyak-banyaknya guys. Oke, buat teman-teman yang di rumah sehat semua ya. Jangan lupa makan, jangan lupa sholat, dan semoga yang lagi kerja semangat kerja ya. Dan kalau udah balik kerja, hati-hati di jalan ya buat teman-teman kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menonton.